Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Tini ni o video hinkhe belai kheno super duper hit ni Kokborok ni teaser video no twi explain khai tubui phikha. Norok khe naitongni i video no puila ni simi paithak jora. Chwng i chikonsa video ni bisingtwi kaham kheno sawi malainai. I Kokborok official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai chwng aborokno bo sawi malainai. I Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. Norok hinkhe bebsong naitongni puila ni simi paithak jora i video no kaham kheno sai manai i chikonsa video ni bisingtwi. Phadi hinkhe chwng puila no sai malaino casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Akash Debbarma tai Rungtang Reang. Phadi hinkhe tabuk sai malaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Milon Debbarma tai Donu Debbarma. Phadi hinkhe tabuk sai malaino music o sabo tong. Music o tongo chini takhuk Poddo Reang. Phadi hinkhe tabuk sai malaino makeup artist o sabo tong. Makeup artist o tongo Probit Debbarma. Phadi hinkhe tabuk sai malaino director o sabo tong. Director o tongo KC Bromon. Phadi hinkhe tabuk sai malaino direction o sabo tong. Direction o tongo chini takhuk Milon Debbarma. Phadi hinkhe tabuk camera and editing o sabo tong sai malaino. Camera and editing o tongo chini takhuk Biltu Tripura tai Kunal Debbarma tai Sandy Debbarma. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song norok kaham kheno sawi no mankha na i chikonsa explanation video ni bisingtwi. I Kokborok official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phadi hinkhe tabuk chwng kaham kheno sai malaino. I Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. I Kokborok official music video no chwng nugwi manai chini takhuk Milon Debbarma ni YouTube channel ni bisingtwi. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song norok jodi tabuk phano i video no kaisa like riya khongkhe please tabukno kaisa like riwi norokni logirok bai share khaidi. Belai kheno i Kokborok ni official music video belai kheno super duper hit wngnai. Hinkhe bebsong norok jodi sino kebo i Kokborok ni teaser video rokno nukya khoroknwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang twi phano thangwi nai mano. Hinkhe mare tei kiching song norok ani i chikonsa explanation video no bahai nangjakha abo norok comment box o comment khai sanani ta pokdi. Tai i video no chajagwi tongo hinkhe kaisa like riwi tei norokni logirok bai please ki kwbang kwbang khe share khaidi. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok jodi kebo tabuk phano ani i channel no subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio aphano jotoni se swkang norokni orono notification swngni bagwi. Ang haino hai teibo norokni bagwi bwskangni salrogo tubui phainai teibo super duper hit Kokborok music video haiya khe Kaubru music video rokno. Hinkhe khajani mare tei kiching song tinini video aswkno wngsinai, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norokbo jotono kaham kwrwngno.